PLC projemizi açtığımızda USB kablomuz takılı ise bağlantı yapabiliriz. PLC ile bilgisayar arasında bağlantı yapıldıktan sonra proje PLC'ye gönderilir. Daha sonra sol menüden online izleme kısmı tıklanır. Alt kısımda açılan menüden başlat butonuna tıklanır. Online izleme başladıktan sonra blokların köşelerinde mavi kırmızı sinyal gözüküyorsa aktif, eğer gözükmüyorsa aktif hale getirilmesi gerekmektedir. Bunun için blokların üstüne sağ tıklayıp online izlemeyi aktifleştir diyebiliriz. Online izlemede programdaki yazmaçlara istenilen değerler girdikten sonra projenin online olarak çalıştığı görülebilir.